Benda kubatse. Warigeze ubona inka n'impene bibana mu ruhongore rumwe? Papa, uyu niwe shiri wanje. Niwo mukobwa nahisemo. Ndamukunda cyane. Urazi ko wambwiye ko ukunda umurundikazi w'imico myiza. Nibaze ko nagerageje. Urabona ko ngari heza. Ngari ubwahabona. Be kuvuga ushavu, twenga. Nakuzanye ahantu heza ku mazi, ruguru harahari. Mwere. Wamubonye? Nawe ni wamubonye. Urabona ivyo urabona ivyo urabona ivyo urabona ivyo Mugabekazi wanje. Sabwe mutware wanje. Nizere ko akazi gaho karagenda neza. Ego cyane. Uracabandanya guharira. Ivyo mvuga n'ukuri. Chérie. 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 Usikibazo nyabaki. Mutware wanje urazi ko utahana usanga nagiye nawe urabona ko usanze nicaye aha nicaye ndindiriye wa mukobwa wawe ujya se hari amazi iminsi 2 atatu Ihaninya guca. Ireba rero. Ugiziki. Hello. Njye agaciro ndi kumwe n'umutanzi. Ya. Sawa. Aho no mumashiro. Ya hari naho usanga mbeshe kubw'inyungu kanaka. Mutware wanje. Kuvyukuri ibintu vyamaze kuba ndanse. Uravye imisore n'inkumi bicaye ngaha bashize kukose. Wese ko arabeshanya mu rukundo. Raba ico ukora nk'umugabo. Yes. Baciye muri benshi. Ariko wibuka ikintu kimwe. Wibuka ko naho hari ababenshi. Hari abavugisha ukuri mu rukundo rwabo. Hari ikintu nagenda gusabe. Ko twoja ku isi tukabagendera, tukabaha impanuro. Sukongera bo kwitwara mu rukundo rwabo.